Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Akulandirani chigawo chino chakusema Baranga Manungu alitani njala yatibabada chakwera watipa amene akuti chakwera achoke ayimike chala mmwamba amene akuti chakwera azipita watikwana ayimike chala mmwamba. DPP oye! DPP oye! Profesa Thabita Mutharika oye! Amwanamveka oye! Ajaponda oye! Dr. Jenyansa oye! Amchacha oye! Anavicha oye! Amainja oye! Iferense oye! Choyambirira tipirizane zinthu ziwiri pano. Tukumvana? Kunoko ndiye kumapeto kwa Malawi, kumathero kwa Malawi. Ngati pali munthu president amene anakondapo nsanje ndiye anali Malemu Bingwa Mutharika mzimu wause mumtendere. Tilibiwele kuchoka pamenepo nkubwera Profesa Thabita Mutharika, anthu amene anafunisisa kuti nsanje isinthe, nsanje kubwera chitukuko. Mapresident ake ndi ati abalanga nthawi yathu pa 16 September tukachosa chikangawa adati abwerere pa mpando apitirize ntchito zawo zimene tikuziziwa kale. Tukumvana? Sinthawi yoyesaso munthu tinayesa wonyamula matumba kuchipiku kumpasa boma zamkanika yekha. Boma si chinthu cha masewera iya. Tukumvana? Tabweresatu malonda kuno. Adati atituma kuti mupite ndi Dr. Ansa kunsanje akapereke moni kwa ananga kumeneko. Mwalandira Dr. Jenyansa amene alandira Dr. Jenyansa chala mwamba. DPP oye! Dr. Jenyansa si munthu wa masewera ya. Inu azimayi kuno muzitenge ngati odala. Muona kuntundaku zibani zonse zatengana zibambokauka. Naziona? Ife adati atilera avutika nafe pano atisankhira amayi kuti atisamale sopano. Tilibiwele! Bakiri Muluzi anasankha Dr. Jenyansa kukhala High Court Judge. Bakiri Muluzi wewe anasankha Dr. Jenyansa kukhala Chairman wa National Compensation Tribunal. Malemu Bingwa Mutharika anasankha Dr. Jenyansa kukhala Attorney General Malawi muno. Ndi mzimayi yekhayo amene ali Supreme Court Judge kukhala ndi PhD. Mzimayi yekhayo amene amachulidwa doctor kumbali ya maloya. Kubera Profesa Thabita Mutharika anasankha Dr. Jenyansa kukhala chairman wa Malawi Electoral Commission. Mzimona mapresident atatu kusankha munthu omweyo mipando ikulu. Palimphe baba? Palimphe baba? Pa 16 pano ikamafika cha maulo mu mafoloko Vice President wa zikoni. Tisapange mistake zambiri za manifesto anena madamwanza. Koma manifesto ya DPP ni manifesto ya inu ya Malawi. Si manifesto ya kuti ya berekanani
nakupasani 500 kwata hiyo 500 yo ife tisiye profesa kubera anatisamala kuno nthawi yanjala timalandira chimanga nthawi yanjala tadya mpunga wa brown kuno wa profesa pano kulibe chilichonse mupita kuchipatala mankhwala kulibe mupita ku Adimaki chimanga kulibe feteleza kulibe mafuta pa filling station palibe akufuna 5 years ina apange nape chani nthawi yawo yatha adati abwerere profesa Arthur Peter Mutharika ndi amene akuziwa kokakonza mavuto amene womalizira ndikupempheni abale anga zonsezi kuti zitheke tikufuna uniform tikufuna profesa patsogolo tikufuna MP wathu kuno Kamangira tikufunanso machasala athu kuno wa DPP usalabino tibweranso tizacheze ziko Dr. Jeni Ansah Katundu nikatenga malanimenti wose asipani zimene zili muno Malawi palibe amene ali vice president mungafananize ndi Dr. Jeni Ansah ndi mayi yekhayo wa integrity mayi wopa mulungu mayi wodziwa chimene akuchita mayi wodziwa malamulo osaphwanya maufulu a anthu apita woye pipipi woye waulemu alendo athu ayinya msonkhano uno a vice president athu pa 16 pano September disana abasa MP akuno kudayankhuleko koma mundilole kuti ndiyapase a leader of opposition Dr. George Kapatula Chapunda mawa ziwa mwapeli DPP woye! DPP woye! Professor Arthur Peter Mutharika woye! Nanga Jeni Ansah woye! Ndiye muzimbera ndikanena kuti Jeni Ansah machine muziti machine mabera Jeni Ansah machine Professor Arthur machine Moni onse nikuti moni onse oyamba tizine nazoona ndikuthokoza ndikugwirizana ndi zimene anena a National Organizing Secretary ajakuti abwana athu a Professor Arthur Peter Mutharika achita ntchito yabwino kwambiri Justice Jeni Ansah kukhala running mate nawo mbele manja a Professor Arthur Peter Mutharika ine ndiri Minister of Justice a Jeni Ansah Justice Jeni Ansah nali ntchito ndipo ine nagwira nawo ntchito bwino kwambiri pano kuti pamene anali chairperson wa Malawi Electoral Mwamba DPP woye! Professor Peter Mutharika woye! Mayi Jeni Ansah woye! A VP woye! Anchacha woye! Anjabonda woye! Asamezi woye! Mayi Navicha woye! Maria Mainja woye!
Makhansala athu oye! Ulemu waukulu kwa inu amene pa 16 pano mudzakhale Vice President wa dziko lino la Malawi, Mai Jane Asa ASC komanso PhD pambalipo. Ulemu kwa inu a Vice President achigawo chino chakumwera, Bambo Joseph Mwanamveka. Ulemu waukulu kwa inu a Leader of Opposition, Bambo Chabonda. Ulemu wanu Mai National Director of Women, Mai Navicha. Ulemu wanu komanso ndi Mai Mainja. Ulemu kwa anzanga Sambezi Mbuya. Ulemu wanu komanso anzanga Charles Nchaja, a Regional Governor achigawo chino chakumwera. Ulemu wanu makhansala athu awiri, Bambo Omaa bwerani pafupi pa, komanso a London fikani pafupi pa, achipani chathu cha TPP. Ulemu wanu TPP oye! Komanso nonse amene mwaperekeza a Vice President. Ulemu wanu komanso mafumu, ndaona magulupu ambiri amene mwabwera pano. Ulemu wanu achipani chathu cha TPP chokoma. Ulemu wanu muli bwanji nonse? Tili bwino. Mai takulandirani pano ndi pantowe. Ulemu wanu muli bwanji nonse? Tili bwino. Mai takulandirani pano ndi pantowe pamene timayambira zinthu. 2014 kuno kunabwera malemu a SKC anayimirapo, ndinadziwiratu kuti ndi wina. Kubwera kwanuku ndikudziwanso kuti Kaponda Vice President lero ndekuti ndi wina kupanda mavuto. Ndikutsimikizana Mai kuti palibe anthu mwaona apawa, palibe kutengedwa ndi lero 2 tani or 1 tani. Abwera okha. Ine ndimadana ndisindoti tibange zimene mapanga chakwera kuti akapita pa msonkhano matraki 100 anthu kumaona ngati akudzaza anthu pamene pali matraki okhaokha. Zimenezo ndeti madana nazo. Ndendi nasankha kuti kumene ndikapanga ine msonkhano kaya kuwa kwatha chipana sange msonkhano pasanyamule ololole mmodzi. Tisamayende ndi mavoti athu kuwaonetsa. Awa ndi mavoti apantowe pano. Tikanapita kwinanso mukanadzadzaso anthu ena ambirimbiri. Titibwere komanso msonkhano wachitika mamawa. Ikanakhala kuti ndi masana pano ndikuwuzani bwana, kanakhala 4 o'clock pakanakhala pagawani pantadzadza. Titibwere ngati anthu aku Malawi kuno amva kuipa ndi kunyansa kwa boma ndiye achakwerayi. Ndiyabange correct anzanga asameza manena kuti kwabwera ma president awiri. Bana kunabwera so chi president china chake chomwe chinafikira uko chimazanena kuti chatsekulira njanje, koma njanje yake o 500 meters osakwana. Amatiuza kuti njanje imene inyamula mafuta ili yote inyamula dosi tinazoona pompa pasipatali zokhumudwisa zinthu zotipasa mantha kuti kodi uyu ndi president idi. Bwana kunoko tili mavuto ambiri. Ndikudziwa kulibe Malawi kushire vale kuno omwe wangadzuke kukaganiza zokavota chakwera pazifukwa mavuto onse ochitika kaya njala kaya chani amatikhudza ife kuno. Takhala ndi zambiri zovuta, palibe tsiku yomwe ifewo ngati Malawi tinalandirapo china chilichonse kuchokera kuboma. Mafumu akakuzunzika mu nthawi ya chakwera chifukwa choti palibe mfumu amene anatengapo kulemba anthu kuti awa akavutika tiyapase chakudya. Palibe. Tikupiwewe ndi mavuto
kwambiri. Komano choyambirira ndathokoze a Professor Peter Mutharika. A professor anandisankha ine kukhala National Director of Operations. Tikidwe kukhala director kuchokera kusanje kuno wa nation Silvai CI. Mai mukatithokozere ndipo ndimayamika. Ndipo ineyo tikidwe choyambirira choonesa kuti bwana wasangalale ndiwo abweretsera udindo wa MP komanso makhansala awiri. Tikidwe ndipo musadandaule UMP onde musadandaule pamene ndagwira ine makhanda bonda basi. Ndipo ndikuona chifukwa choti bwanawo anandipasa udindo wabwino. Chachiwiri chifukwa tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.